Bologna. Corsia 5, Piave Nuoto. Corsia 6, Città Sport Vicenza. Piave Nuoto si aggiudica questa seconda.